Uyu niguo muhano uria County Commissioner wa kaunti ya Laikipia rahuthira kuhe ateti mukana. Aikari ya Laikipia mahingite barabara ya Nanyuki guthie Oldonyiro thutha wa mundurume wa ukuru wa miaka 22 kuragwo gicagi-ini gia Tiamamut muhaka-ini wa kaunti cia Laikipia na Isiolo. Kurerikana aroragirwo no gutiri kindu kirairwo. Uhoro uyu ni urathanaririe ukui na gikiro kinene na biashara cia onjoria kurugama. Tulikuwa tunaenda soko, tulikuwa tunajua tumenunua vitu kama nyanya, vitu ya kuharibika, mikate, tunashika tutapeleka wapi, tunakuta vita na tujui vita ni ya nini. Sasa tunaomba sisi tufunguliwe tuende soko. Ateti na gicunji kia aikari ya kaunti ya Laikipia marauga ati uhaguku wa ugitiri wongererekete ni undu wa kuherio kwa maabithaa a borithi a muhohio magitindikiriria macokio icigo-ini ici. No thirikari yugite ati riboti iria inacio ni ati maabithaa aya ni makoretwo makinyitanira na aici a mahiu na gutiri undu kungithie thirikari iricukwo itu-ini ria kweheria maabithaa aya mwena ucio. Majina ya wale watu inajulikana na mpaka sasa watu bado wanatembea scot free. No na Commissioner wa kaunti ya Laikipia kiheaga ateti mukana wa kubangithia mirurungano, ateti amwe ni meteteire makiuga andu ni kwaga magite wa gwika thutha wa thirikari kwa kugacirithia ugitiri kaunti-ini cia Laikipia, Isiolo na Samburu. We agreed on all the logistics and the way forward. Then before you even do the implementation, you find the others are coming up, mobilizing wananchi to go and block the road. You see, even if we block the road, that's not a solution. Kufikia Jumatatu ijayo tunapea serikali hiyo siku ama wiki karibu siku 5. Kwanza ni kuhakikisha zile bunduki ambaye zinajulikana ni ya fulani na fulani, machifu wa area hiyo wapewe makataa ya kutoa hiyo bunduki. Namba 2, wale wahalifu waweze kutiwa mbaroni na kweli tujue haki imetendeka. Kaunti ici ni ikoretwo na bara cia kinduriri kwa ihinda iraya iria icungagiririo ni andu gukorwo na mishinga mugaro na watho moko-ini mao iri ta njira ya kugitira mahiu mao kumana na uici. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.